Marina. Eg skal vísa tær vegin til Kristnastovuna við metruni. Yes. So fyrst finnur man metro og fær so ímóti lufthavnini. All the oceans and the seas know the sound of your beautiful voice. And if you tell them to be calm and be still, they have no other choice. You put the stars in the sky and then you taught them to shine. They know just what to do. Every moment's a symphony that's perfectly timed, thanks to beautiful you, beautiful you. Á, hey! Ja, og so eru vit komin til Femøren, og so skulu vit ganga niður gjøgnum trappurnar, og so til vinstru. Every day I rise, every time I sing, I'm reminded of your great love for me. So ganga vit bara alla tíðina her, so vit koma nú til hjartað. Sumatra vei, fara til høgru. Beautiful you. I can't imagine life without you. So fara vit inn henda vegin, og hetta er fyrsti vegurin, Spyrjimannavegur 36. The only thing I ever want us to do is have